kanti abafana bakazakwe bayishaya kanje iwinile KZN. Mfana uzothi bedlala uba sayibona bathathe Halale. Yeah. Nganthe ufuna udisikepe azavele lele nibizivene apartheid Zulu khwela sobhatele bathu lane ebuntwaneni wayesidla inembe ngokulane kule challenge uhlafuna ilembe bathi likhaliphile khaliphe nje inkani ingqondo ivalekile senifikile ngathi kudlala umbani uZulu uqhekekile kule game zonikhwabaza niphinde niqalele ndizonibonisa uqamata xexa ifinza ushembe bekothukiwe kule cipher bakutheni ngithule kakhulu ngikuthixo weAfrika ndathanda uvula amazulu ngokungenile nasikhwithe le cipher zingagolozi or isicinge kabini njengekhanda likamsholozi kulanyaka nandidudulwa sispeed senkanyamba kulonyaka ndidudula ngebeat yenkanyamba ndithumela iphanshi kuZulu ngafunga nivusa inkatha ndonqena unithoba phezulu kululuwisa insizwa mpatha Yo kanti eKapa khona abantu ababhala kanje. kubo Lamula Shembe baleka nje manje. Some lines isibasiwe bra zakwebiza uDuncan dingophuma silo mkhulu waxa njula isibhakela magawula udiniwe ngekhanda likabhontshisi zeningambeka uZulu boy efront ngephansi umcuphi isiqhisi magawula uzama isiZulu esibanzi la Gavia Force lines zayo azivakali bra vututu ka Dosti KZN izobisoleke bafethwa nikhathali njengomlungu ngiseti rocket esikhombeni Natal nikhabinzala ka Enigma ithi uJesu athi uzoyesu ogweni lomfana ushaya uZulu ngamaphunch.